Te bhei bon lok patturu patturu, aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche ei video bot tumi sei pebade olode Udaipur gurinei ekkan sohor agede Rajasthanot, tin nombor dangor sohor. First olode Jaipur, tar poredi Jodhpur, tar poredi iyan Udaipur. Mui jidu thang sittun Udaipur olode matro 7 ghonta pot, night superot guri jeyong mui, benne jeinei je aro bille mane guri ecchongoi. Te silunge bahut sap sutra age, dol age jagan, puro hobar nei dol agede. Sangadik gurinei majon majon manuchun doganani bekkani tumi sei pare, pottani bek gom gom age, dol dol age. Te gelle baro video bo je je no sai siyun ese tumi sei pariba. Bahubali Hills mui bereyongde, benne utte ami Bahubali Hills bereyoi, tar poredi ikkunu ami jette Mosomachi olo mui, ami jer ikkunu ropeway, Pinjurot sora jette ikkunu. Udaipur nangan sangadik gurinei famous, Rajasthanot ageo age, tar poredi Tripurat ekkan age Udaipur, aro Arunachalot ekkan age Udaipur. Te Udaipurot sangadik gurinei foreigners berani, foreigners plus domestic tourist-o sangadik gurinei beranoi. Udaipuran City of Lakes hoi jai mane, tar mane lakes mane goda, sangadik gurinei goda age. Te amiyo succhei, tumi ei channel-ot thele mane sei pariba. My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left. Te ami Uber taxi book gurinei ecche ropeway se jagaganot, ticket lolai ikkunu jer bel ami. Te ibe mo somajje bo, sibe olode Bangal, West Bengalottun, ama company-ot ham gorede te, mo junior. Te tareyo anyong, dijone ecche, somajje ole bola bolli oi. Te bacche agi, ropeway-t Pinjurot suribatte bacche agi, jebong balukko manuj agon. Foreigner aro ecchon. Ticket dam olode 110 tenga, ekjonor 110 tenga. Ei pinjuron icchon, tinno tinno gurinei agon, te icchon jebakkoi ikkunu. Tar poredi se hure dogan agon. Sigon gurotte pudul tudul gurinei bejodon iyun. Mole no sang mui, mole lele do dam obo. Ene bade bohut tourist berannoi, tar poredi ami jiyede olode robibar dine. Te robibare do sangadik gurinei bir tan. Te senotte ami ekkena bacche thei peyei, 15-20 minute song. Tar poredi jei peyei. Te ikkunu amar ebo last 96 jiyonnoi, amar 97. Iyot manuj bohut bacche agon, tar poredi te ami. Te ami. Entry gorer. Te icche mor sofolla obo Pinjurot udona. Bego first-e mui Sikkimot Gangtokot huchchong, tar poredi Gulmarg Kashmirot, tar poredi Visakhapatnamot, tar poredi Bheraghat ekkan jaga age Madhya Pradesh, tar poredi jekke foreignot jeyongoi Malaysiat, te icche mane so nombor Udaipurot sorongotte Pinjurot. Te tumi jani interested thagode oi, travel, gurana firana jani hoj pode oi, nuo nuo jaga sebatte porane hoide oi, sale ei channel ekka subscribe goccho, karon mui olode indi undi sagoritte guri pang ba mui nije personally gurong hoj pang, mane mui gurana hoj pang, tumi se gurana video se peba mo channelot. Hi gom lager godani bekkani deger sindi. Te mone guri lungei, te ittun dole guri te undi boating-o soler. Sero hittedi mo goda moddhe undi ekkan ghor age, mane palace age, undiyo age island-o sani palace. Iyani hintu mane ekdom surprising. Moddedi boat age. Ei dur lui lungei de ami ikkunu. Ei dur lui lungi. Ani sobel.